Ashang ka wel ka paingwan ron kin dang ro wit jan dang red bakel bana rach ka regan ci togan wala ka juba gwan mi chala no shana cha connectin ka juba ke cha me cha ka duitin no ka kor ka men shi dakteng machar shi lugde cha togan ne shi wete ka mech ke korm ci lo twok ban jelin ka jari poda me na ban mandana chalat be civil society ban jelin ka ta dana ci toga ja ken ya makan kon we ka manan ci kana lakken no wale te report mi chalat report money o chalat no cha dakteng machar cha ja de nak jojo no te ka korm ci twok no kane de kon dong ge jeno chin mat chi de chap kane de kon la jang no chit ka jang bor wa kane de kon dong gor ge jeno de kan dak ma cha de kan nek ko zan wala pin wa che de jam di de long ki torbiel jel ga la traffic kan ai kon di ala mu lo ko lung ne siang la dub di ala ka clear do bana jel ka ke aja jaga wo bo ba jaga ja buung be turbile kanel kon la security la national security service bi kula jala lor me chiro la do wala cha ku ko wajen chiro la ne tian ka wer tem chiro la tian ka wer me tian ka wer chala do donga area me tie ka je en dung wala ka bo lela to grek gwada danen men ti de kolarno ti Dr. John Garang Mausoleum Tetin no ka tuogri ga mon wala ka jen changa mane bu kon kula ngaje nodi en kuma kirma yadit take a system ni ken yo kon lingo gor kan do mo de gu ge jen obrek ba to je ko shang chala te kare mu to ka gan machar balaro just a crossfire jen ta dan let ken ke jen no chana gu ben ka report ko bu kon galingo gwa ka report ti en mun yakani charwach in mun yakani Ramadan and la civil activist okay ki civil society leader ray which kasa Sudan de committee mi chora la roiken ana chala in mun yakani ngaramon la roje chit kamen la terma nyanga wi la roje kenete konti la civil activist kenete kon la roje mi tegre mi chora la be kana condemn ki be kan lok be kana to kenete kon la kwar anytime mi shiri ke to la beke ni al beke right so che jo che jalat gwasmene no in mun yakani che raje no ko manan chi tuok ko dio te confusion mi tuok la tuok la dur che de tuok la kor chit ka do jo dan challenge je ko do tuok ka Dr. John Garang Mausoleum en wala jen gwa dana tuok re mo tuok tin mi chi gar ngajo chi dur che tuok kine di al chi ka panic re which ka juba tinadi erlong ka do ba dana doi ka match no kie che te ka kur te meti cha gwal ja gwino dong che kor che to ka social media cha video ni cha ka share gwan mo ngai ke je ne re konte ka juba ring ram ke wore lenyi rodu we gwan mo dong cha de chup tin daw no lo che te ka panic ke na ti ka dwalan gwan mo ne ko enemy to re mutuogare reak ne yin medala to especially gwadan we toktin tiega ka jen gwadadan men loka Dr. Machatin la freedom all tieka long da very near okay so no mo meditin mi che tuogo ne ko china chicken chicken mandana le ro chicken guje no chele che cha Dr. Machar cha ja attack ke cha guje no Dr. Machar che tene de gore no de kenenek chala de wone ne Dr. Riek Machar ajara Ramadan and cha attack no ka jodan chalat wa chi some members ka political party de dung Dr. Machar chi ga right shit kamen tine to kon la roi ka social media kan special guard jana kon tin chunkel ka Dr. Machar chi ga right kan ko jeno ne me systematic way mu kwatar gane Dr. Riek Machar ka je ngum de ko de ro to ko je kan ten kon dong le na la nek no kanetin konti la jangbo ke de ni ken
du no chi in mun yakane shela do nene ajene en shooting e to ki ko rana ji to kan me ko na cha duet kan tele men nang doctor ma chatin kan tele ma char men tele men nang doctor ma chatin kama ja kon de jono kan ti chi gang ne ken ki chi kor chi to ngwazmo so kan just a simple disagreement kan de kon la de ni ko rodin cause kan de ni godan chi ke to tun chala do chane dang wan cha kanak karam kel me te ka bon mi la civilian ne dang wan to ke de ni dang wan ke report an cha no no wane dang wan ke din dam kel de la civilian gwa dan men chire ke tokten okay and when mo mi chire ke togo cha ju gunyo dong cha da khma cha ju mi kire du no shela de jojo no ne en ko dan chi tok kam de ni krodien na du no gwa dan togo tin tie ke court la tok du no shela do ne en kur lo tok she Dr. Yang Machar jien kana jikwar achina tiga jien jen lo ko lo to gone no che jula do Dr. Machar che chub dore atel rek mi shejek ko kana chi look ya to gwa dan lung natin jen lo ko lo to gone take another clarification which a very important clarification ko la de jeno te mi chalat gwasme gwa dan to korten no ajana gwada dana to kortin chirami atoka duar utka mechal me Dr. John Garang de Mabir gwada nan chatotin ke Dr. John Garang Muslim gwati ke custom rona bad jen gwada dana men dry metin munyono genetic 400 meter away from Freedom Mall of course ngai kona Freedom Mall te gwada tiaga and then te jen gwada dana to kortin te jokomi alo 400 meter tiak by the way changa do ran benang no kujme no so no mo chipani ke to kanga ke jeno wale chang lok win mean that chang no dong te ko kormi to chine to wan chi yu dier no so mi chikana me chikala do ne te ko kormi to ko te ne chela no kor to kam free to Freedom Mall but chela do no shejen gwa dan to korten ni jan gwada mo gwada danen cha John Garang cha toten 400 meter away kajan gwada danen man lo lukten ya kane chana joga no jeno pala run pin telekor mi tok but disagreement kade ni karodian ka report ana chala of course atel mi chala longo no what happened ngumi nyenken keje what was the reason madega match de kan gadwa kan keno which tu ina te chunka ne dia te tension la go jeno dong bu korba tok ngum dwe ken mege je kia na karodian keja chenyo right kui misleading information and otene do kwa information ni to kwa na confuse kwa alat ka social media jen en yakani jogo na do no chago alabe mila to la bajala de jen do badan chelat keje yana jogo no ne en case dung Dr. Machar mo kwa andala long alotene dum wan tigetin ka do badan logi keje ten best ten larekten ka jodan chelat so men chalat gwasame jani de report de report de la tup ka duomi gwa but take a warning me cha tup gwasame ka janta me wude shal ka me lure share message je betup ka social media and then joga na no yenne de to de shal ke civil activism shwara la wi ka report mi sha dundun metel manangeten shwara report chaja lade ko chen mun yakane che benial la da duo badana china chi ka panic je then chi lure kong chalo benial no la da jeno ngum nang jitin jin civil activist why ka ngai jeno china chi wina te de kanyal chenyo la da no ne me jeno tel nang jitin another thing murai kon ko ju na da no tel nang kare ka mo first of all ne kon de report de la police ni chi gare ge tiang chi tok tiang shooting e tok tiang ka wa take ka duara about Dr. Machar. So it means that Kennedy they are planning something big. Okay? Again, mukuna ideal to mukuna le rajanwo. Maybe these people they are planning ko they can Dr. Machar they can make it. Again, ta dan take it. Kan ko ndiala no ji African Union kare wiki juba gwada dan lat ko de Dr. Machar de jelo ka de ko in kwa de jalat. So ka jang ti look and know the Dr. Machar de jalun dio je even use some of the words yang albo no chicken go de Dr. Machar de jalun ko e kereng Machar
e kan area ka ke ko si ka ring ma char mi cha je lu nyu de jen o ken de ke tel chances ko de ka ko de kan jek ki de kan we dan la kan kwal kana kwal ga je chicken de je ko when da ma char come out everything ti dial bu ga lu pinya nyok again okay ko le na ke rule no ka gor ke ne policy ka gor ne constitution but right now ka de content cha looting cha ko le ngi kan ku logo no de da ma cha de je lu lat ke ring ma cha je ra me da ne lat me le riek why kane recording kula tengwa mo tere kuma kane recording kwa wi kwa ile jar imagine dia chia dong bor ba chia jelen ka jongle stellar kan de ka strike de ka banaut you know ka kwi ko eken kan yo kan ka tina te ne ke ruon ki run ne ke 2023 councilors kan ka kala kan o ikir mi ya di ro de gwaye ro je de kulo gwayo kule ne recording la official kan recording kule riang sure de ne citizen tin content kule la ticket teacher nurses ke doctor when ka polin ko tel power bo kien ram mo let many kan government worker tel me jikan changa kel you know cha would me cha you threaten would shall me would shall me Dr. Guy Cook and mu kan chine mo ke 1 week mu kan cha salary cha kamne and then chine bu ko office ni government office ba ga pel ka china bodul gor ga bo you know even jidwel wal big strike lo chicken bu dul wal ko chi yo chi ketel of course cha report ala do ne ala you to get indeed yo katin but melare a payroll system wa payroll te ne de cha shoot ken cha ga double cha shoot ken cha ga double you know don brand ke sure dokko ko ala ke ken it la official letter ne jen do brand la ke jen o chi yo chi ketel ko la yo la kan yada ngai kon diale yo ma kam kara la kam gara according to numbers employees in content gwa mo ken ko ne la lot you know cha kam ne yo lo bang so yo la kam kan karar bu tara ka yo gagrar we mean that me jira melet don ba jipel ko cha jingech ba ra dien ba kam ra dien milaran dien anyok within kan kwar botiken ke names you know te kwale chole ghost name ke name ke sure de chala to kwa yule la kam karar kaka so a very terrible along and situation na na talk re which in me ka South Sudan kwana ben ka jena me mulat kono mene South Sudan People Defense Force la SSPDF she can respond ka jen riga dan ci to ki ta dan en cinarin barka je ka cina dir ka je incident ci to gwadan tika custom runabout ka juba and Ramdala spokesperson ka National Army Major General Lure Kongte ga jom chalat gwaseme take official statement mission release ke cha kamrar and more the right ka kwi ka manan sure lot okay jana joga no re ka South Sudan no yena kware me kam ke yen pala rodun pin ka jodan chelat ke je jene antama kan jikuma ka tin let kan investigation ana ko ba ngaje no ngum chora lat kan bukan ta nan ko je to ko je bukan la na chirkaro chala da SSPDF gwasame kan gur kan ken bukan kon understand no ngum chora lat ana ane to man kwa ga criticize along by the way ko zan do to on mandan ka runwa ku kan le baraje tamaka tiang a chi duor a chi wire shewewe a chi panic to already ku kan le berai ka tiang no e ba yen pala rudun pin ba ilan mandan le roda kan ka ranya mandan ka runwa gwa dana to rekten ka kan cha situation ne cha ja content but still no kwaje dawdal mission me ngula kan be ke jogo be ku le respond chi rek shewewe you know gwa dana chi kerek chi kan ngaje no share Chirmentalari Madan, Major General Lure Kong, share warning to come civil society group. Okay? We mean that Chirmental in warning coming Edmund Yakani. You know? Jene Edmund Yakani should stop speaking on behalf of the National Army. And Edmund Yakani, they right carrying much to a SSPDF. You know, a gentada and a chelat keje. Okay? Jenny ne content the investigation de kalat SSPDF she civil society she civil activist but chairman kollar yenen kan she delay ne mandan kurunwang der kula kenati ka gorjene ba public ba galan mandan le rode ka kan tobit ketel malat ken ka kan jogana no ichu aroj namo jatin namo mi jiagalong so ko kuje mo kan be kan investigation be kan carried out and be kan mandan le rode and wal be kan lat but of course ngai kon kai ko she kan toki kan malalar you know la kana mislead be na nang then be kan kaj la kaj gen ko no yo in the end while gwada dana let door chicken be right
ka ngai ke jen woman dan le road after that chi dwar chakula we chi do we bi ko le berar right ke let kan mandan le road chikala do ne ke two officer katin konen charodian bar okay che kere nyoko ponya ndo kor to kor ke mi cha dak na char cha nang chingde che chup dore der podan jikana lat okay so tinyo nene ngum jak ko bi ke disagree kan de content la officer ngum la a big deal kake mo ko koru kana to gone kaken ke ne de modete ke duty ngai kala dan let ken and yet bu kan koru kana ter gwan motene di altik tin ka public abi yena bu kan lawo test ne so right now tinyo nene ken dinin kone charik chaila de wala ken baga yen ke reason adien muto kana mo ken dini tele ke discipline ken ne asas pdf chaka mo ke ngode kana ling ngai ken wite ke tension pan ke je chana jelinga no chi SPLI o shiga warning kana to kana bi ke shortcut use bu chubra yu ke juba we mean that juba chet china panic so take a report me cha ko lan wadi al konte ke juba ba nyo mo ko je pass ke nyo ko gen okay ka chalan mandana ne tungwan tila gan wari ke nyirin wari tim bom ti roi ke kwi ko den wade ke tek take a warning me cha to ba gan wari al kana de konte ke juba ji juba jo ken wona ne miti ke sugda dara gwan o bi sugdu bi jaga ke changdar and then nyong mi jali chede gwano jin dere jal ka wer bidel jal ka changdar ke bi malu cheng ka changdar ko ku yen mbro da ladone kan jang de ti de kan wotu kan dor ba ye gor dor kun ke ba ye nak ko raina ci kon yar men dan ci lat chane ngaj duel GSPL ayo dial cha ka kep chet ke duel wuro shal wi yual ko RSPL ayo pai kwan ka ko bodio ci kon dial ngaj cha gad ke cha ko tograr cha ko ken cha ga yak so question o angam top order of course ngai kono order de jetup chit kamente jen queen makwaj jermente point doctor the guy cook kene ti kene kon de order de jetup so chala do nene kan ana teach ki ana dung SPLIO wacha ka sis ke cha ka ko juba ene me jene cha ko lat ke 2013 ko mi kirmi yadi gwaze dane January me cha ngai January joirar chu teken chu lo kan ga ke men mon ken right now jen le ro de men tema no GSPLIO dorken kan ga ke to ka karara kume iko ken ishiken mat ke kirmi yadi so me gwi yan mission na me ne re kon la dorken mala nang ne siang ne re kon la nuore chirme da ngai kon of course me dan wude shalga me na tane yer ne share report jene ja kwa lo kan dong torbele ke ki dorke ja ka lo kan ke jende so ne me intimidation ko ba la kana guru bi ken ham jira momo eko shita ganiske ka do me let ken tijak you know the reality bigger talk ala situation is permanent ajana gwa the to mo me beke jemo after that then the situation become binala lo maranyo so ci jala big deal ba lo goro room riang no en kum meteloj kum mi ci dier ka gat ko ne kon te duele mo ka gat tiene gamen anyok another sad news o cha ne kon de cheng cha tanen cha ga yen ngwanen were kon de cheng dor wi war so a very sad lo so regime shi kana me shi regime take kane ko la re gwasme cha kin mi di cha de ko bel ko jen jang so ne re kon de bel lon kan were kon en kwale la kam ka order ka be karan dien be kana o chenga jek chikan doran chikan de ore de kan were jela kon kula la de were ti la plan dien chikan chertele ke future in a michek la cheran ko ngum be cham wala ki ngum be jek lan cha gunya no mi chai mu position cha la jen permanent no ngwani la ti ga banga jen kwad but tomorrow the thing look will come down again question on ne chore alaka ka karma kamu to burun ko en population di me dung wore chebe chuch manadong right now kan gan waru kan kamangai kan ngwa wakan kamipit kan wakan kamangi karodian ko do bran de kan en riang mu chituok de kan wojede ko na merun bate ko ba jinga jeno jinga ni mala lar ka me ko yaran do arabe telerun gwa sabin ko ba ngaje ne de ti gul kan gor ngwan to were jejen chikan gor te to ko ne dial ko ga benefit gor ran mu we ka je kan family de wal bi entire community bi na ka do mu shaje
bran mo ke yo be mi jeg be jola na mo chi chang mo gwa chang mo jeg long chi chang mo rode so na me da lajen so report me ajana ande nywa konkel ana bana more information bana kala ojek ka another report kajen gwa be chongo gwas me mi jira mi jidit gor bi sharal bi support ka YouTube da kam gor je bonne der we ka Facebook profile der more information ba der ga wiya jigitin ka ko goro bi page da bi je follow ba ka bi jen YouTube je goran bi ataka mal bana je kale kan another report